Hawm, nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg na, hnub no kuv yuav los hais xov xwm ntag na. Kuv xav hais tias kuv tsis hais no los peb cov niam kwv tij Hmoob nim muab hais ua nqaj ua nqug qab teb qaum teb mus rau teb chaws Amelikas, hais rau saum huab cua no, ua rau peb mas sib cav sib ceg tas li, tus yuav hais li cas los kuj muaj. Ces peb cov kwv tij Hmoob no cas yuav mus pom tus niam tais thiab tus ntxhais no muab tus vauv tua no yom, hais tias niam tais tua vauv muab faus lawm. Ces tsis paub yog qhov tseeb yog sis qhov cuav li, tab sis peb ua tib zoo saib tus ntxhais no cov lus mas, tus Paj Nyiag Xyooj no cov lus mas cuav tag nrho xwb na. Cuav tag nrho xwb, kuv mam hais ua lus paj paws rau peb sawv daws mloog ua si, mloog laug caij laug nyoog thiab. Xav hais tias nej sawv daws muaj sij hawm thiab sawv daws los mloog thiab, kuj yog qhov tseeb thiab kuj yog qhov cuav thiab. Ces sawv daws mloog, sawv daws ua qhov ntsej qhov muag pom thiab, kom hnov thiab thiaj paub qhov tseeb. Tsis txhob hais tias tuaj ib tog tod tuaj tog tod, peb yuav ua yeeb ncuab mus lawm yav tom ntej thiab no na. Ces ua tib zoo mloog tus Paj Nyiag Xyooj ntawd nws hais mas nws yeej hu maiv hu xov tooj los rau nws tus niam ntxawm hais tias nws twb muab nws tus txiv hu ua Xab no xa los nram tsev lawm, yeej xa los muaj chaw los rau nram ib lub zos, tus niam ntxawm tsis paub mas nws tseem qhia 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 rau tus niam ntxawm thiab na. Ces qhov thib ib uas nws dag, nws dag li ntawd. Ces nws qhia tag li ntawd ces lawv cia li so li ntawd thiab, ces lawv ob peb hnub lawv siab tsis nqig tsis pom los txog thiab, nws tseem dag hais tias nws noj tshuaj, nws noj tshuaj lawm, kom Xab rov qab mus saib nws tsam ntsis nws ua li cas ces Xab yuav ua phem rau nws niam tais thiab. Ces qhov ntawd yog qhov peb saib mas yog qhov dag thiab, qhov ntawd mas yog qhov dag. Qhov ntawd mas tus dab laug tseem muaj feem muab maiv los hu rau Xab tus niam ntxawm ntawd mas qhov ntawd tus dab laug ntawd tseem muaj feem nyob rau hauv thiab, tus dab laug ntawd tseem muaj feem qhov dag nyob rau hauv thiab, tseem dag tias Paj Nyiag noj tshuaj. Qhov ntawd mas yog qhov dag thiab qhov cuav mas tsis paub, tab sis mas yog xa Xab los lawm tiag mas tej zaum yuav hu Xab ceev ceev kom Xab tuaj sai sai tsam ntsis Paj Nyiag tuag, tiam sis tej zaum yog qhov cuav mas thiaj li tsis hais kom Xab los sai sai, lawv yeej paub lawv lub qhov phiaj, lawv twb muab Xab tua yom, lawv twb muab Xab faus lawm na yom, ces lawv thiaj hais dag hais dig li ntawd. Tus dab laug mas yeej paub me me, yeej paub, tsis paub me me, yeej paub lawm thiab, nej ua tib zoo xav na yom, luag lub hlwb luag txawj ntse luag mus chaws rau hauv tus dab laug lub siab thiab, thaum lub siab paub tias tus dab laug hu maiv mus sim lawv thiab saib lawv puas paub lawv ua li cas thiab kom lawv txhob paub no na. Ces qhov thib ob yog qhov ntawd ces dag li ntawd, qhov thib peb tuaj ces tseem dag hais tias Xab nim